Pamiarsa, Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara sampun resmi muputang status darurat bencana kebakaran ring tempat pembuangan akhir utawi TPA Suwung, Kota Denpasar. Indike inucap munggah ring Keputusan Wali Kota Denpasar nomor 18845/2651/HK/2023 tanggal 16 November 2023. Anutin saking kajian BPBD sareng Dinas Damkar dan Penyelamatan Kota Denpasar, risampun nyelehin kahanan ring lapangan, titik api miwah asap sampun padem 100%. Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara ngwedarang, utsaha nampenin kebakaran TPA Suwung nyihnayang pamargi sane becik. Samian titik api sampun prasida kapademang, sane ngawinang operasi penanganan kawangdeang risampun puputnyane status darurat bencana kebakaran ring TPA Suwung. Duaning api sampun padem tur titik asap sampun sida katampenin, seseleh miwah panyiagayan rajeg kamargiang. Saking tim BPBD sareng Dinas Damkar dan Penyelamatan Kota Denpasar pacang rajeg nyelehin genah inucap. Tetujonnyane antuk nambakin pamargi sane kaon. Risampun kajantenang padem, rauhe mangkin kaulengang antuk penanganan pasca kebakaran olih UPT Pengolahan Sampah TPA Suwung sane kasayub saking Pemerintah Provinsi Bali. Malarapan pamargi inucap kaaptiang sida nyokong optimalisasi pengiriman luu Kota Denpasar ke TPA punika. Mangda pengangkutan luu ke TPS, TPS 3R, miwah swakelola sida mamargi becik. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.